Uburo. Nta migenzo. Uburo nabwene bwari n'imigenzo. Ego. Aho uburo ntabwo bapfa kurya. Ubugari bw'uburo bweze Ego. ntabwo bapfa kurya. Oya, ntabwo bapfa kurya. Ego. Nk'uko barya umwaka. Ego. Ngo kwari ukurya umwaka. Bavuga ngo ni ukurya umwaka. Ego. Hama rero bagaca barondera ubushaza. Ego. Hanyuma rero bagateka. Ego. Agaheza bakaza barondera rero n'amavuta. Ego. Bakarunga. Amavuta y'ubwoko ubuhe? Y'ubwoko bw'inka. Yaba ari amavuta. Aya mavuta y'amamesa ko atariho. Bakoresha ubwoko bw'inka. Bagaheza bagashiramo. Hama rero bagasya. Hanyuma rero serugo bagacumba ari ngaho. Ego. Nta mwana yahirahira mu muhana arye ubugari iwabo bataraburya. Oya, ntawahirahira. Ntawageza batararya iwabo ubugari. Ego. Hama rero acumvye umunarugo wiwe. Ego. Agahakura ashira harya ubw'abana, ashira harya bw'iwabo, ashira harya. Ego. Hama agaca asigaza ubundi kumuhimba bwese. Agaheza akabanza akabariwa, akabanza agatamira akabariwa arya. Ego. Amatamiye akabariwa arya. Ego. Hama rero akaza ahereza umugenzi wiwe. Ego. Ahereje umugenzi wiwe akarya. Ego. Akamanyumanyu. Ego. N'utuboga tw'ubushazaga. N'utuwakamata n'utuboga. Bamushirira ku kantu ngaha. Ego. Agaheza akabehe, amasahane ntiyari bwaze. Ego. Akabehe kameze neza. Ego. Kagashira ku tuboga tw'ubushaza. Agaheza uko nawe nyene yiha, uko nawe nyene yabanje. Ego. Akaza nawe akoza rero twa dushaza. Ego. Hanyuma rero akaza asubira agahereza umugenzi wiwe. Ego. Nawe akaza yaki, akazamuha ndiyiha. Ego. Akazamuha twa dushaza. Ego. Agaheza akarya. Hama rero abana bagatonda. Bagatonda nabo. Nabo akagira uko nyene. Amanyura agatonya. Ego. Ahereza umwana n'utuboga. Ego. Asubira uwundi amuhereza gatonya. Ego. Akabakwiza bose uko bangana, agira utu n'utuboga n'utuboga n'utuboga, gutyo gutyo. Ivyo narabibonye. Aho rero ngo bariye umwaka. Umwaka. Aho rero ne mu gahinga warabona kurya. Warabona kurya. Wewe mwana bona aba bana batemberanira. Ego. Waraheze ukarya. Umwaka rero bawurya ku buro. Kuburo. Ego. Kuburo. Umwaka bawurya kuburo. Urakoze cyane.